Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob hmov tshua txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no. Zoo rov qab txeeb tau lub caij lub nyoog tuaj ntsib nej txhua leej txhua tus. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav noj qab nyob zoo, yuav nyob dawb hau huv ntshiab li dej huv li txhuv muaj zog ho rau lub luaj qoob luaj loo thiab nej lub hom phiaj nej rau rau siab khawb kub khawb nyiaj los tsim khaus lub cuab lub yig no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg. Yog li no kuv yuav tuaj hais txog rau txiv yawg Ntxhw. Hnub no txiv yawg Ntxhw thau daim ntawv uas Muas Ntaub, Keeb Npuag Yaj thiab Kub Xyooj los mus rau Nom Loob, lawv koom tes foob txiv yawg Ntxhw thiab Keeb Thawj Xeeb na. Cov npauj npe xws li Ntsuab Xwm thiab Npis Muas tib si thiab. Yog li ntawd thiaj yaum coj caw nej cov ua niam ua txiv ua kwv ua tij, ua neej ua tsav Hmoob nyob thoob ntuj no koom kuv, peb mus saib txiv yawg Ntxhw daim ntawv, daim ntawv uas thau los mus rau peb saib hais txog thaum uas Pov Thawj, Muas Ntaub, Keeb Npuag Yaj, Nom Loob los mus rau Ntsuab Xwm, Npis Muas, lawv foob Keeb Thawj Xeeb thiab foob txiv yawg Ntxhw, nkawd mus rau tom xam los yog tom qhuaj ces txiv yawg Ntxhw thiaj mus nrhiav tau daim ntawv ntawd los. Hnub no zoo caij, hnub no zoo nyoog, hnub no yog poj koob yawm txwv hnub, hnub no yog poj koob yawm txwv hmo. Zoo tiag na, txiv yawg Ntxhw thiaj thau los rau peb saib na hnub no na. Yaum coj caw nej txhua leej txhua tus mus saib txiv yawg Ntxhw cov pov thawj uas xws li cov foob txiv yawg Ntxhw thiab Keeb Thawj Xeeb cov muaj npe hauv no na. Xyoo 2023 lawv foob ntxiv thiab ces txiv yawg Ntxhw thiaj li chim siab hnub no txiv yawg Ntxhw thiaj muab thau los rau peb saib no na cov niam cov txiv cov kwv cov tij na. Yog li ntawd tis nej lub caij lub nyoog los koom kuv na. Hmoob mas kuv yeej hais ncaj hais tias Hmoob no yeej coj tsis zoo na, rau qhov hais tias Hmoob tus nywj uas tua nom tua tswv tua cov hlob ntxub ntxaug tus neeg muaj peev xwm los yog tus neeg faj tim huab tais ntawm Hmoob, nws txua tau ib yam dab tsi los kav Hmoob ntawd ces muaj tus puav yeeb ncuab nyob ntawm ko taw khib thiab lauj, ho ntshaw thiab lauj. Dhau ntawd ne ho xav tau uas tus laj fais kum xeeb ntawd thiab lauj, xav tau los ua nom ua tswv, xav tau los ua tus coj, xav los tau los ua tus loj, xav tau los ua tus noj, noj nyiaj, sib txeeb ces thiaj li sib foob li no. Hmoob lub keeb kwm no yeej los puag thaum uas poj koob yawm txwv nyob Suav teb Tuam Tshoj teb chaws los mus txog Sov Txhoj no, los mus rau Mim Kuj tib si na. Sov Txhoj no txhais tau hais tias cov Hmoob Lauj thiab Hmoob Lis nyob Loos Hej sib tua, xws li Lauj Npliaj Yob los mus rau uas Tub Npis Lis, Lis Foom lawv sib tua thiab txiv tub thiab txiv tub xwb los sib tua sib txeeb nom ntawm Fab Kis thiab Fab Kis muab nom rau ces lawv sib txeeb lawv sib tua thiab. Txiv tub xwb lauj, yawm txiv thiab tub xwb na. Ces dhau ntawd ne los mus rau Looj Ceeb ces cov Hmoob Lis ho los tua nais phoo Vaj Pov ua no lauj. Raus tes sab kawg ces thiaj tuaj mus hoo maum rau Thaib teb lawm thiab. Rov los txog ces lawv twb uas muab thab ham los piv lob yuav tua no ces txog kawg lawv ho sib daws tau qhov teeb meem ntawd lawm thiab. Ces niaj hnub no na, nyob rau Amelikas teb na, ces uas txiv yawg Ntxhw thiab los cem yawg Vaj Pov thiab yawg Vaj Pov tus tub xws li Neej Tswb lauj los mus rau Vam Txoob lawv thiab. Dhau ntawd ne ho los mus cem uas Duv Tawj Yeej Nraug thiab txiv yawg Ntxhw na, ho dhau ntawd ne Duv Tawj Lis Pov Yaj los ntxub nim no nais phoo Vaj Pov los mus los ntxub rau uas Neej Tswb lauj los mus rau Vam Txoob lauj, yawg Vaj Pov cov tsev neeg ntawd thiab los mus rau Duv Tawj Yeej Nraug thiab. Lawv tsis sib haum kiag thiab ne, thiab yog Npliaj Nyuam los yog li ntawd thiab ne. Ne mas qhov no Hmoob lub keeb kwm tus nywj qub qauv laug sib txeeb nom txeeb tswv nyob rau Tuam Tshoj teb chaws ntawd mas yeej tsis tso tseg na ib tsoom niam txiv txheej tsa na. Yog li ntawd yaum coj caw nej txhua leej txhua tus rub uas nej lub caij lub nyoog tig los koom kuv hnub no thiab peb mus mloog txiv yawg Ntxhw cov lus na ib tsoom phooj ywg na. Es peb mloog tau ib tsoom phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus, es peb mloog los ua kev kawm thiab mloog los ua kev xav thiab mloog los hloov pauv tswv yim ntxuav peb cov hlwb thiab tias peb Hmoob no yeej tsis nrog luag ciaj neeg zoo li na, yeej tsis nrog luag ciaj uas nom ciaj tswv ciaj faj tim huab tais muaj teb muaj chaw, muaj nom muaj tswv kav li na. Rau qhov Hmoob tus nywj no Hmoob tsis los daws ces nws yeej tsis dhau li thiab. Hmoob tus uas Hmoob cov lus na thiab Hmoob cov kev ntseeg xws li Luag mab luag suav mas luag muaj ib xeem los luag muaj ib tug xas xab nam kev ntseeg xwb, Hmoob mas muaj ntau tus thiab, Hmoob muaj ntau xeem ntau pab ntau pawg, koj pab kuv pawg ces txog koj pab ces kuv ntxub, txog kuv pab no ces kuv xav kom uas tau nom tau tswv thiab los pab kuv na. Ces qhov no yuav yog ib qho ua rau Hmoob yuav tsis haum xeeb tom ntej no mus tib si na. Txog lub ntuj no tawg kiag ntag na. Ces Hmoob no yeej tsis muaj qhov uas yuav los mus ciaj ib tug nav paj nav khub khuab nav fib nyias xaj rau Hmoob lub neej tom ntej no. Mas Hmoob uas poj koob yawm txwv mas txua tau rab qeej los mus rau lub raj rab ncas los mus rau rab hneev rab phom Hmoob, yog Hmoob ntiag tug tab sis rab phom Hmoob ces poob koob poob npe poob keeb kwm lawm na, plam mus lawm, peb tsis khaws ces plam mus lawm. Peb tsis muaj teb chaws ces luag nom luag tswv tsis pub peb ceev ces qhov no plam lawm, tab sis rab hneev nws yog peb poj koob yawm txwv txua los, ziag no luag mab luag suav tso cai nom tswv mab suav tso cai peb coj los mus ua kev sib xeem tua hneev thiab, rab hneev los tseem yog peb li na. Ho dhau ntawd ne, tshuav rab qeej thiab lub raj nplaim thiab rab ncas, rab ncas los twb yuav tso tseg thiab na, tshuav lub raj nplaim xwb thiab tseem tshuav rab qeej nws yuav tawm los mus, nws yuav ua tawm los mus ua qeej xi pab dus tis thiab qeej music lam voos, xav la vas tiab loo hoo npias thiab no lauj. Ces yog li ntawd no, peb Hmoob yog tsis los kho li cov kuv hais no, ib kev ntseeg, ob cov uas lus peb vaj thab naj tham kev teev hawm ntawd ces peb Hmoob yeej tsis ciaj haiv tas mus lub ntuj no tawg na. Yog li ntawd no peb mus mloog txiv yawg Ntxhw cov lus hnub no, txiv yawg Ntxhw thau uas cov uas ntaub ntawv Kub Xyooj lawv tuaj foob txiv yawg Ntxhw thiab no lauj, thiab Keeb Thawj Xeeb nkawd xyoo 2023 lub 3 hlis ntuj ntawd na. Yog li ntawd yuav coj caw peb mloog tau txiv yawg Ntxhw cov lus ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob hmov tshua txhua tus. Thaj tsam rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws, ua ntej no ua tsaug rau niam txiv huab tais ntuj pom yeeb yam paj, ua tsaug rau niam txiv vaj Hmoob nkauj hnub nrog li, thiab ua tsaug rau kuv tus Keeb Thawj Xeeb Xyooj thiab yog kuv tus tswv tus cawm seej, kom yog tag nrho peb Hmoob sawv daws tus tswv tus cawm seej Keeb Thawj Xeeb Xyooj. Sob lus tom ntej no kuv yuav los teb koj tus ua tij cov lus koj request kom kuv los teb publicly rau peb tsoom Hmoob sawv daws tag nrho hauv lub lawj kob xwb no. Raws li peb lo lus koj tau nug los yog hais kom kuv txiv yawg Ntxhw los mus teb rau sawv daws no, hnub no kuv los teb. Koj ua tij lawm, koj pam xeeb request ib zaug los lawm ces kuv ua tsis tau teb. Tab sis kuv yeej teb raws nkaus li ib txwm yav tag dhau los lawm kuv tau hais thiab kuv tau teb xwb. Es peb mloog koj ua tij cov lus, kuv yuav teb ib nqe zuj zus ntawm koj ua tij tau nug thiab tau hais ntawd. Peb sib cog mloog tau Keeb Thawj Xeeb Xyooj cov lus ua ntej kuv mam los teb na. cov mas kuv tias vim qhov yeeb ncuab, kuv xoom xaim yeeb ncuab tuaj nim no kawm tuam khawj nyob rau lawm hnub hnub qhais nas cuaj hli thib 19 tau 15 ntawd. Ces phaub ib mas kuv xav los kwv tij Hmoob sawv daws pab nug qhov no yog koj twb tuaj xeeb sab ntawd dag li ntawd rau lawv thiaj li dag tau kuv lawv thiaj coj kuv mus txais. Qhov thib ob rau li Ok, yeej kawg Xeeb Xyooj kuv los teb rau koj. Tsawg hnub tsawg hmo los kuv yeej kuv hais lo lus qub. Kuv tus txiv yawm ntxwv no tsis tau tuaj xeeb ntawv es nraim Keeb Tawg Xeeb Xyooj koj tus kheej. Lub 6 hli zwb thaj 14 ntawd, ua ntej cov judge ntawd lawv yuav indict koj Keeb Tawg Xeeb Xyooj, koj yog kuv tus tswv tus cawm seej lawm. Kuv tus txiv yawm ntxwv no tsis muaj pluaj siab pluaj ntsws yuav khuv ua li ntawd rau koj. Tab sis kuv twb muab tau prove rau koj lawm hais tias lub 6 hli zwb thaj 14 ntawd tam tshwm sim lawv indict koj lawm. Ces lub 8 hli zwb thaj 30, Npuag Yaj los kom lawv sau ntawv los mus txhawb support Ntaub. Vim rau qhov hais tias lub 4 ob Ntaub hais tias koj twb ua tau teb chaws lawm es lawv thiaj li indict koj, lawv yog niam txim rau koj. Es Npuag Yaj kom lawv los mus sau ntawv petition support. Koj ua tij koj twb yeej paub, koj kom lawv sau ntawv tuaj rau nram Fresno no lub 9 hlis. Kom tsoom fwv FBI tuaj tshawb kuv, yog kuv tuaj sau ntawv thiab kuv sign ntawv indict koj Keeb Tawg Xeeb Xyooj lawm, Ntaub thiab Yaj thiab Loob lawv tuaj ntsiag to. Koj ua tij koj yeej paub meej meej lawm. Kom Npuag Yaj nrhiav kom tau pov thawj tim khawv. Npuag Yaj yog tus los liam kuv hais tias kuv yog tus tuaj sign indict koj, thiab cov xwm txheej no tshwm sim los kuv thiaj li muab lawv cov lus rov qab rau lawv nqos, kuv thiaj dhos tau tus xwm txheej no Keeb Tawg Xeeb Xyooj. Es kuv yeej teb tib yam nkaus li qub nyob rau hauv kuv cov YouTube daim sau hais tias Steve respond to Ntaub Muas. Peb mloog tau txuas ntxiv sob lus ob, es kuv tsuas teb sob lus ib li no rau koj ua tij xwb. Tsoom Hmoob sawv daws kuj tuaj los kuv yeej teb tib yam nkaus li no. Kuv muaj pov thawj tim khawv, tab sis Npuag Yaj lawv yog tus iab liam kuv, lawv tsis muaj pov thawj tim khawv. Kuv muaj pov thawj tim khawv, lawv iab liam kuv, kuv muaj lawv pov thawj tim khawv hais tias lawv yog tus los mus sign. Yog vim li cas lawv ho yuav los sau ntawv los mus tiv thaiv Ntaub thaum lub 8 hli zwj thaj 30 ntawd? Ntaub puas yog tus hnav tsho daj? Ntaub puas yog tus rau txim? Ntaub tsuas yog ib tug supporter, volunteer li los nres rooj plaub es los nias koj tus ua tij xwb. Kuv muaj pov thawj tim khawv hais tias lub 8 hli zwj thaj 30, ua cas Ntaub lawv ho yuav los sign Ntaub ntawv los mus support Ntaub for what? Ntaub puas yog tus rau txim? Mas tseem yuav tshawb qhov no kom meej meej tseeb tseeb, saib tus twg yog tus tuaj sign ntawv indict Keeb Thawj Xeeb Xyooj, koj tus kheej na, Keeb Thawj na. Lub 6 hli 14 ntawd kuv nyob kuv nram Fresno no, 13, 10, 11, 12, 13, 14 lub 6 hli kuv nyob kuv Fresno. Lub 5 hli tom qab tsib thaj ib kuv mus pem tag, rov qab los tsev, kuv nyob kuv nram kuv Fresno no kuv tsis tau mus pem Minnesota. Mus check record, txhua txhua lub flight nyob teb chaws Amelikas no, txhua txhua lub bus station, kuv tsis tau mus pem Minnesota mus sign ntawv indict koj Keeb Thawj Xeeb Xyooj. Es kuv tsuas teb li no rau koj ua tij xwb. Txuas ntxiv peb los mloog lo lus ob. 8/2017 ntawd, kuv hu rau koj tom Shelby County los nug koj hais tias koj puas paub tus Kub Xyooj ua ntej nim no tuaj try koj ces koj tsis paub li. Koj tsis sim neej no koj tsis paub Kub Xyooj tsoom tuaj tuaj try koj mam paub Kub Xyooj, koj mam ntsib Kub Xyooj tod xwb, ces ua cas koj thiaj dag qhov thib ob no thiab. Cov ntaub ntawv yog li prove hais tias koj paub Kub Xyooj, neb yog ob tug muaj direct complaint rau St. Paul Police ua ntej tuam khawj lam caj peb mus, nws yuav los txog nim no 9 hli thib 4 lub 2015 ntawd, es koj twb paub Kub ua ntej ntawd lawm, ces ua cas koj thiaj dag qhov thib ob qhov no. Qhov thib peb, Matt Robertson tau xam phaj koj lub 8 hli ntuj. Ok, kuv los teb rau koj tus ua tij Keeb Thawj Xeeb Xyooj, thiab teb rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws. Qhov ob koj hais ntawm koj, kuv hais rau koj hais tias kuv yeej tsis paub Kub Xyooj na, kuv pom qee zaus nyob rau hauv Fresno no, yog tus do do hau ib yam li kuv tus txiv yawm ntxwv no na, do do hau li no na, tus Kub Xyooj kuv paub nyob rau hauv Fresno no. Li nag hmo kuv nyuam qhuav muab kuv cov plaub hau chais, tus Kub Xyooj kuv paub yog tus do do hau li no. Hnub no kuv thiaj li chais plaub hau es qhia rau peb tsoom Hmoob sawv daws paub. Vim rau qhov tias tus Kub Xyooj tuaj pem Minnesota, tom qab los mus trial testify nyob rau hauv trial lub 1 hlis zwj thaj 26 xyoo 2017 ntawd, los kuv yeej tsis paub tias Kub Xyooj yog leej twg, kuv tsis paub tias cov lus hauv tham mus los li cas li. Until koj ua tij koj hu los rau kuv txiv yawg ntxwv li koj hais ntawm koj ua tij, kuv yeej tsis paub Kub Xyooj. Tab sis tom qab kuv mam li mus pom nws muab nws cov YouTube coj los tso, ces kuv mam li flip back rau kuv lub hlwb ces kuv paub tias, o, tus Kub Xyooj no yog tus do hau li no, tab sis tuaj rau pem trial mas nws looj cov plaub hau, plaub hau npws lwj, npws liaj, plaub hau npws liaj, plaub hau ntev zoo nkaus li Jackie Chan cov plaub hau na, thaum peb nyiam nyiam saib movie na, plaub hau mas npws lwj xwb. Kuv thiaj tsis paub tias tus no yog Kub Xyooj, tus do hau li kuv paub, li kuv tus txiv yawg ntxwv tam sim no paub. Es qhia rau koj tij, Kub Xyooj kuv tsuas pom pliag puav nyob rau Fresno no heev kawg ob zaug ib zaug, maybe once, hauv kuv lub neej. Hi, goodbye. Thaum ntawd lub sij hawm peb ua network marketing, ces nyias ua nyias network marketing ces sib approach sib pom, sib pom ces sib paub ces sib approach xwb. That's all. Es kuv teb li no rau koj ua tij, kuv yeej tsis paub tus Kub Xyooj ntawd tiag tiag. Kuv tsuas pom nws pliag puav, kuv tsuas recognize tau hais tias tus Kub Xyooj do hau nyob rau Fresno no ua network marketing, ces yog tus ntawd, tus es tawm TV tom qab no. Nws cov YouTube nyob rau hauv, nej mus saib, peb tsoom Hmoob sawv daws, nej mus ntaus tias Xyooj Kub, yog ntawv Hmoob Latin, Xyooj Kub, ntawv Hmoob Latin, ces nej yuav pom tus Xyooj Kub no, nws do hau thiab nws zoo li cas. Nws muab ib puas tsav yam coj los hais tag nrho rau hauv. Ua tsaug, Keeb Tawv Xeeb Xyooj. Ok, tej los mloog sab lus peb txuas ntxiv, kuv los teb rau koj tus ua tij thiab. 92018, ces koj puas kha nim no los yog teb txeem thuam tas luaj, sib txeem thuam tas luaj, hu txeem thuam tas luaj. Koj hais tias sim neej no koj tsis paub nim no cov txeem thuam tas luaj los ib ua rooj plaub no los koj tsis tau khav thev los koj tsis tau los sib tham, yog ua cas koj thiaj dag peb Vaj Txwv Xeem thiab koj thiaj dag rau peb sawv daws. Peb qhov no mas koj dag lawm, peb paub muaj proof tias cov no cov muaj document tias koj dag, yog ua cas koj thiaj dag peb qhov no. Tus investigator nws xam phaj koj nim no 8 hli ntuj vas thib 9 2018 ntawd cas koj thiaj dag. Yog li ntawd no kuv xav kom koj nim no los teb peb qhov sim no ntxiv rau cov peb mus ntau ntau kwv tij Hmoob sawv daws cov paub ntawd, tsis yog tias cov nyob tim haiv txhob hais Hmoob teb chaws no xav kom koj teb thiab, kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws xav kom koj teb thiab, cov paub koj tseeb yog xav kom koj teb thiab. Koj ib tug txiv neej Hmoob koj yog txoj cov Hmoob, koj yuav tau teb cov lus no kom peb sawv daws paub. Es kuv hais li no tso rau nim no xis no thiab, nej twb tau muaj dab tsi los nej txhob ntxias li ntawd xwb. Ua tsaug, Keeb Tawv Xeeb Xyooj. Kuv yeej tseem hais kuv tib lo lus qub, kuv yeej tsis tau hu rau police, kuv yeej tsis tau hu rau FBI nyob rau pem Minnesota. Tom qab lub 5 hlis zwm thaj 1, es tsoom fwv FBI lawv tuaj subpoena kuv, es kuv tuaj mus pre-trial, es mus rau lub 5 hlis zwm thaj 1 xyoo 2016 ntawd, tom qab ntawd kuv mam li hu rau Bob Amber, kuv mam li hu rau Kurt, yog tus tsoom fwv FBI nyob rau hauv. Kuv mam hu rau Bob Amber, tsuas hais los tso koj tus ua tij Keeb Tawv Xeeb Xyooj xwb. Ua ntej ntawd kuv yeej tsis tau hu rau ib tug police los yog ib tug FBI nyob rau pem Minnesota ua ntej lub 5 hlis zwm thaj 1. Qhia meej meej li no rau koj tus ua tij. Es muab txoj neeb os, kuv request koj muab cov lus no txhais tib si word by word, translated, xa mus rau Keeb Tawv Xeeb Xyooj na. Es kuv yeej tseem hais kuv tib lo lus qub no, tus los liam kuv ntawm koj Keeb Tawv Xeeb Xyooj os, koj request evidence nqi ib, nqi ob, nqi peb tib si ntawm koj, kom nws muaj concrete evidence los mus liam kuv txiv yawg ntxwv txog ntua rau hnub no. Es koj peb sob lus, ces kuv teb li no rau koj ua tij. Yep, kuv ua hnov koj ua tib sob lus. Nyob zoo peb tsoom Hmoob tag nrho nyob rau lub Los Angeles no, zoo siab hnub no tau rov qab los ntsib. Kuv teb koj ua tij ib lo lus. Sab ntawd complain koj ua tij thiab kuv txiv yawm ntxwv wb nyob no, nyob no na. Sab ntawd ntawd nyob no, right here, nyob no. Tus complain koj thiab kuv no twb foob wb puag thaum lub 4 hlis ntswj thaj 19 no lawm. Daim no kuv mus nrhiav nyob tau hauv FARA.gov, nyob rau tom Department of Justice, nyob rau tom Washington DC. Koj ua tij hais yog li kuv twb hais qhia rau koj ua tij ib zaug lawm. Thaum ub koj hu los nrog kuv tham, kuv hais tias kuv mus nrhiav pom tsab ntawv foob wb no yog tsab no, lub 4 hlis ntswj thaj 12, ces lawv pib foob wb ntswj thaj 19, ces cov task force tsoom fwv lawv raus tes kiag. Yog lawm na koj ua tij Teej Thaj Xeeb Xyooj. Tsab no yog qhov case number koj hais ntag, 16 MJ 233 JJK. Yes, tsab no foob koj thiab kuv wb. Nyob li rau ntawm article 10 no, yeej foob meej meej ntawm article 10 no. Kuv muab tso li no kuv mam muab coj los nyeem rau nej sawv daws. Nej pom los article 10, article 10, ok. KX explained that in the YouTube video conference call, yog KX nws tau hais tias nyob rau ntawm YouTube chav hu telephone tuaj sib koom. Xyooj and SM, Xyooj no ces yog koj na, Teej Thaj Xeeb Xyooj na, SM no ces yog kuv os. Claim that we're undertaking this effort to create a country in Southeast Asia. Yuav siv lub sij hawm no, caij nyoog no ua teb chaws nyob rau Southeast Asia with a full support from the United Nations and the White House. Pab cuam txhawb los ntawm United Nations thiab nram tsev dawb. Ces qhov 11, according to when investors were already to send their money. Raws li cov es lawv rau nqi peev tau xa lawv cov nyiaj, they were direct to contact SM directly. Lawv hu rau tus SM no yog kuv txiv yawm ntxwv Ncaj Qha, ntawm tus xov tooj 559 213 5007. KX follow this path. KX no nws tau raws qhov no los lawm thiab and contact SM by telephone, hu rau kuv txiv yawm ntxwv ntawm lub xov tooj. Provide Xyooj name and Wells Fargo checking account number, kom kuv muab koj Keeb Thawj Xeeb Xyooj tus account number tom Wells Fargo rau tus KX. The same account number that was provided to the Appleton, yog tib tus number kuv muab rau cov neeg nyob rau pem Appleton, Wisconsin tipster, tus es los qhia nyob rau pem Wisconsin Appleton, and direct KX to pay the money to Xyooj. Kuv hais rau Kub Xyooj kom phem nyiaj rau koj tus ua tij. By the deposit the money to Xyooj account. Raws li ntawm cov nyiaj es KX muab tso rau koj tus ua tij tus account. KX follow the instruction. KX no nws tau raws li qhov kuv hais qhia ntawd. And make a deposit just prior to December 20 of 2015. Tau tso nyiaj rau hauv koj tus ua tij tus account, lub account ntawd thaum lub 9 hlis tsib thaj 20 xyoo 2015. Deadline rau hnub kawg. Once the deposit was made, thaum qhov chaw ntawd rau mus tso nyiaj rau hauv lawm, investor no ces tus uas nqis peev na, were instruction to hold on to their deposit slip, proof of their investment. Thaum lawv tso nyiaj tas lawm ces kom lawv tuav daim receipt. Kuv yeej hais tib yam nkaus li no, yes. Txog leej txog tus hu tuaj rau kuv, twb tsis hais tus Kub Xyooj no xwb, tag nrho peb cov nres haiv hu tuaj rau kuv li koj tij muab structure ces kuv yeej muab koj tus account number, kuv muab koj tus xov tooj, kom lawv mus tso nyiaj rau koj tus account number thiab lawv hu rau koj, yog lawv muaj lus dab tsi nug. That's very true. Okay. Yog kuv nyeem qhov 10 thiab 11 no rau peb sawv daws xwb. Es meej meej tseeb tseeb nyob rau qhov no, raws li tus Kub Xyooj no muaj ntau yam na, muaj ntau yam. Interesting. Interesting. Ua li cas lub 9 hli 2020 no Kub Xyooj ho mus tso nyiaj tau? Koj tus account raws li kuv to taub thiab nkag siab twb froze thaum lub 9 hli 19, xyoo 2015 lawm, kuv twb mus tso nyiaj tsis tau rau koj tus tij tus account vim rau qhov tias cov kwv tij Hmoob sawv daws xa nyiaj thiab cov Fab Kis tuaj. Peb mam li taug qhov no mus kom meej meej. Muaj ntau tsav ntau yam. Rooj plaub no lack out of so many things. Vim tib qho tus npua yaj dev no, tus ntaub dev, tus nom loob dev no, lawv los cuam tshuam, lawv los muab tej no zais npog tag nrho ib puas tsav yam. Twb foob wb puag thaum lub 4 hlis lawm, ua cas los txog lub 9 hli no Kub Xyooj ho ua li ntawd? Why? Kuv nyob qhov no nres khov kho keeb tag xeeb xyooj, I'm still here, kuv tseem tsis tau tuag. Kuv tseem tsis tau tuag. Koj yog kuv tus tij lawm, kuv highly respect koj ua tij ib yam li kuv niam kuv txiv lub ntuj daim av. Kuv nrog koj koom tes, yuav muab cov plab lwm kas no dig tawm los kom tag, los mus lees rooj plaub no, tso koj ua tij tawm los muab lub teb chaws rau peb tsoom Hmoob sawv daws. Nyob li npua yaj lawv tseem hais lus tom ntej tom qab yuav ciaj tsis ciaj yuav tuag tsis tuag, kuv to taub zoo. Es hnub no kuv teb rau koj tus ua tij, koj hais tau peb lo lus ntawd los rau kuv lawm, ces kuv tau los teb rau koj ua tij, kuv hais tib lo lus qub. Hnub twg hmo twg los kuv yeej hais kuv lo lus qub vim rau qhov tias kuv yog tus neeg qub, kuv tsis tau paub. Tsis zoo nkaus li npua yaj thiab nom loob ntaub lawv cov no es ib hnub nplaum ib hnub txuas. Kuv ua tij kuv to taub ntawm peb tsoom Hmoob sawv daws cov yau ntawm kuv, thiab kuv to taub koj tus ua tij Keeb Thawj Xeeb Xyooj, koj hais yog lawm. Kuv tsuas paub hais tias koj hais yog lawm, kuv tsis tham ntau ntau.